Pakan sudah siap, mari kita lakukan proses pemberian pakan. Jika melakukan proses penggantian pakan dan minum, jangan lupa juga selalu membersihkan cepuk pakan ya, karena setiap pagi itu biasanya masih ada sisa-sisa pakan yang menempel seperti ini. Ini biasanya karena faktor ada kotoran atau entah itu nanti ada air yang masuk di pakan ini dari burungnya. Kita menjaga kebersihan juga biar burung ketika makan juga bisa lahap dan terhindar dari sakit. Untuk pakan biasanya saya menakar 1 sendok saja, nanti cukup untuk sampai sore hari, dan sore hari nanti kita proses perawatan lagi. Jadi proses perawatan penggantian pakan dan air minum itu setiap pagi dan sore hari, seperti halnya manusia juga butuh sarapan dan juga makan malam, begitu. Jangan lupa makan dulu untuk proses pengisian pakan.